Jalgpall ja saalijalgpall. Pealtnäha tundub, et tegu on ühe ja sama spordialaga, millest ühte arvestatakse lihtsalt tubastes tingimustes. Tegelikult on neil kahel mängul palju rohkem erinevusi. Selles videos peatume neist ainult ühel ja kõige olulisemal pallil, sest ilma selleta ei toimuks mitte ükski jalgpallimäng, ei tava ega futsali oma. Kõige paremini oskavad erinevustest rääkida aga jalgpallurid ise. Seetõttu oleme külla tulnud Tartu saali jalgpalli meistriliiga tiivine Ravens Futsal Ars Securitile, kelle ühe mängiga me täna juttu teeme. Õnnestus meil trajalt maha saada siis Ravensi mängija Ken Laas. Tere, Ken! Tervist! Et vaatasin siin teie trenni ja mis mind üllatama pani oli see, et saali jalgpall ja jalgpall on küll pealt näha päris sarnased, aga et kui päris jalgpallis siis on sellised pikad söödud ja soonides avanemised väga olulised, et siis siin teil käisid kõik söödud peamiselt maast ja olid väga lühikesed ja mängiti tihti seina, et miks see sinu arvates nii on välja kujunenud? Jaa, et saali jalgpall natuke teistsugune mäng, sest väljak on teine, kate on teine, mis soosib seda, et siis seda palli mängitakse rohkem maast, siin katte peal liigub pall kiiremini ja see pall on nüüd natuke teistsugune, et ta püsib rohkem maast, ta on natuke väiksem ja väljak on väiksem ja mängijaid on vähem, mis siis päädibki sellega, et mängitakse rohkem maast ja otsita seda pikka sööta sinna, sest ei ole lihtsalt ruumi selle jaoks. Ütlesid siin, et pall on erinev. Mis siis ikkagi futsalipalli tavalisest jalgpallist eristab? No esiteks suuruse vahe, et tava jalgpall on natuke suurem. Futsalipall on tsipa väiksem, ta on teissugune, et kui tava jalgpalliga mängida siin saalis, siis pall kikub nagu väga hullult põrkama, et seda ei saaks niimoodi mängida, nagu meie tahab mängida maast tiki taga. Et see futsalipall on tõesti natuke väiksem ja ta võtab, mis on niimoodi vatti täis, ta võtab selle põrke nagu ära ja surub seda pallis nüüd maha. Et ta on selline, algus vajab hästi palju harjumist, et ta on sellene, kui väljast tulla, siis ta on hoopis teistmoodi. Aga olen mitmed kordi näinud ikkagi saalis siis kasutatakse nii-öelda tavalist jalgpalli, et päris palju noorte turniirid on sellised ja ka sõpruskonnad, kes tulevad kokku saali jalgpalli mängima, et ka nemad mängivad tavalise jalgpalliga, et miks peaks üks punt eelistama siis futsalipalli tavalisele pallile, eriti just saalis mängides? Jaa, muidugi tavaline jalgpall on lihtsalt paljud inimestel kodus olemas, et kui tuleks niimoodi vahepeal saali mängima, siis on loomulikult tavaline jalgpall, et seda on nagu inimeste rohkem. Aga miks peaks futsalipalliga? Ongi sellepärast, et see kate soosib seda palli paremini. Futsalipalliga on parem maast mängida, see tavaline pall kipub nii palju põrkama, et see mäng läheb siin nende käest ära ja see sees siin nelja seina vahel siin inventuur lõutaks lihtsalt ära selle tava jalgpallipalliga. Aga rääkides pallidest, siis mis pallid ise täpsemalt treenis kasutate? Me kasutame sellist futsalipalli Nike Premier X Pro, selline Nike futsalipall, et suuresti on need ühtes samasugused, lihtsalt erinevad pallid nõuavad siis sisse mängimist, harjumist, et see on ikkagi loomulik väljas samamoodi. Okei, aga meil on siin täna ka üks selline uus futsalipall kaasas, Nike Futsal Pro, mis nüüd alles üldse välja tuli, mis sa sellest arvad? No eks futsalipall on ikka futsalipall, ma arvan, et kui sellega sisse mängida, ma ei ole seda küll ise proovinud, ei ole proovinud lüüa sellega, ei ole proovinud kõksida midagi teha, aga sisse mängida, siis ta peaks toimima täpselt samamoodi nagu see futsalipall, et maas söödud ja kiired lühiksed söödud siin katte peal. Et pikalt oleme siin pallidest rääkinud, et nüüd on viimane küsimus sulle, et mis kasu saaksid tava jalgpallurid, kui nad näiteks mingi perioodi oma hooajas siis teeksid trenni saalis ja täitsa mängiksidki futsali? Kuna futsal toimub üks väikse väljaku peal, nagu meil siin on, siis kindlasti väikse maala peal palli hoidmine, samamoodi väikse maala peal pressing ja selline pidev keskendumine, et kogu aeg on kontakti, kogu aeg on mängu, et sellene hästi valmis olek, hästi põlvedest all kogu aeg. Ma arvan, et see tuleb välja jalgpallis samamoodi tagasus. Selge. Kuulsite, mängige futsali. Eriti just need, kes tahavad oma tehnikat arendada ja mängu lugemist paremaks saada.
kokkuvõtvalt, kel vähegi võimalust on, siis mängige saalis futsali palliga. Nii saate ise enda jaoks parema kvaliteediga treeningu, kui seda saaks tavalise palliga. Kel tekis soove endale saali jalka palli osta, siis klikaku üleval nurgas, kus saad otse meie e-poodi. Hetkel aga meie poolt kõik. Järgmise korrani.